Nga. Dila. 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 Labas dila. Itinga lang ito. Sabi ko dentist Dila. laser. Nga po nga. Yan. Labas Ah, lakihan mo. Nga, malaki. Yan. Yan. Oh, finish. Tawas agad. Di ba? Galing oh. Giba ginanyan ka na sa aking pahad. Ha? Sa bibig. Sa ilong na. Nose. Gayong. Kikilitin. Itin lang yung ilong mo. Tingnan lang po. Itinga lang yung lang po. Oh, pikit. Sige po, tingnan. Sana lang. Sana lang. Isa na lang. Teka lang, teka lang. One more. Finish na. O, ganito tumingin. One more. Hindi ka Finish na- Para tapos na. Uwi na tayo. O, go. Hindi naman eh. O, go. Pikit ka, pikit. O, go. Para tapos na. Sige po. Tingnan lang. Uy! Paano tayo uuwi? Isa na lang. Isa na lang. Hindi na tayo makaka-uwi. Kiniliti lang eh. O, go. Again. Sige na. Dali na, isip dito. Okay. O, last Para na. matapos na. Hindi na ito masakit. Hindi na masakit. Hindi ka Hindi na makakauwi masakit. kay Edler. Kamay mo, alisin mo. Huwag mong hawakan na, baka maano sa loob. Tapos na, halika na. Finish na. Magbay ka na. Halika na, halika.